بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Сийсара бийса тӀа оттаяь йоах из Ӏача. Министр обороны Ичкерии хиннача саго цхьа ролик я Ӏочуоттаяь. Обращение к Сраждину Султыгову. Обращение хиларе, хӀама аларе, йист хиларе, хӀама дацар. Ничего в этом не было бы. Но цу ший обращене тӀа оскорблять веш саг. Соца гӀулакх леладаь саг вац из, са малхо саг вац из. Са цунна вовзац, но сона из дика вовз. Цун заявленеш дагайоагӀа сона, во время министра обороны Ичкерии из волча хана, цо лелаяь заявлени, цо яь заявленеш дагайоагӀа сона. Телевизоре хьахьокхаш яр уж, короткий роликаш хьахьокхаш яр уж. Телефонашца из рук в руки передаваться деш яр уж, цо даьхар къамаьлаш. Цу хана чӀоагӀа Рембо вар из, чӀоагӀа дудаевец вар из, чӀоагӀа масхадовец вар из. Ну ладно, это дело его личное, его дело, его качество, короче. ХӀана аьлча, человек может перекраситься. Уж мо бола нах, Авторхановцаш хиннаб, Гантемировцаш хиннаб тӀаккха. ТӀаккха Лабазановцаш хиннаб, тӀаккха Дудаевцаш хиннаб, тӀаккха Масхадовцаш хиннаб, тахан кадыровец ва из. Ладно, это цун ший гӀулакх да, это дело его совести. Ше фу леладу, ше фу ях шийна дика хов цунна. Цу хана яхац аз. Но цхьаькха цхьа хӀама да бакъдар аьлча. Министр обороны Ичкерии Ӏа къамаьл деча хана, бетӀерг дӀакъовле, оскорблять деш, унижать деш, е са бетӀерг хьадийллар хьо вац, хьо дӀакъовлар хьо вац. БетӀерг хьада, е сера баге я, е баге нийса долча хӀаман тӀехьа поддержку, харц долча хӀаман духьал, бӀехача наха духьал, е къамаьл деш хьавенав со. Тахан сога яхар, кулг даьча Гершовит кхувла везаш ва хьо. Вац кулг даьча Гершовит кхувла везаш. Хьо мо болча маӀача наха кхувла везаш, тем более вац со. Са, сай ваха везаш Гершовит ваха хов, сай ала дезар хов, сай де дезар хов. Ӏа яхар сога, Рамзанага къамаьл, ультиматум, ультимативни къамаьл ду Ӏа. Цкъа ях Ӏа обращени я Ӏа, тӀаккха ультимативни къамаьл ду ях Ӏа. Аз ультимативни къамаьл даь дац. Е Рамзанага даь дац, е хьога дац, е сагага дац, оамал яц ультимативни къамаьл деш. Тон, тон иштта, кхы фу дергда, йоацача тон йоайеш мичай со хьона. Рамзан са къамаьл хинна саг вац бакъдар аьлча. Ну, Рамзана даьца Ахьмад-Хьажаца са ялхаза, ворхӀаза примерно къамаьл хиннад. И продолжительный къамаьл хиннад. Первый тӀом баьнначул тӀехьагӀа хиннад. Второй, во время Второй войны хиннад. ШозлагӀа тӀом баьнначул тӀехьагӀа, шозлагӀа тӀом болча хана укхаза Ингушетии хиннад, шозлагӀа хьавена из волча хана къамаьл хиннад. Цу хана цун охране хиннача наха дика хов, оаха юстара даьнна 15-20 минут къамаьл деча хана. Цу чу бараш администраци президента цу хана Зязиков хайра из, чест болаш фу дувц цӀагӀара яхаш. Поэтому аз фу ях аьлча, цу къамаьлах, цу Ахьмад-Хьажий, Рамзана даьца къамаьл хиннад са, дӀадола къамаьл цо кхетадеш, адекватный волаш, хьаяхар фуд, дӀаяхар фуд волаш, са саг ма вий Ахьмад-Хьажа. ТӀаккха цун даьца аз даь къамаьл, Рамзанца хӀана дацар аз, министр обороны Ичкерии, хьога хетт аз. Рамзанага аз ультимативни къамаьл дац, ультимативни къамаьл даь дац, ультимативни къамаьл де моттиг хиннаяц, из къамаьл де необходимость йолаш хӀама дацар, аз яхар фу дар. Байнараш байна ма бий, байнача нахаца малагӀа фу моастагӀал да, дакъий да-кх уж. ГӀалгӀай бале дакъий да уж, нохчий бале дакъий да уж. Дакъий хьада, дакъий дӀадохкийта яхар. Чубохкаш ба нах, даь-наьна йиший фу бехк ба. МалагӀа да-нана да, малагӀа йиша-воша да, ший воӀ, воша, ший гаргара саг, нах боабе, уршаш бе дехке дӀахецаргвар малув? Из ховш хилча вахийтаргвар малув? Из хьона къамаьл хьадеш вац, хьона дика хов, ты прекрасно это знаешь. ЦаӀ из да, шоллагӀдар а да аз хьога. ГӀалгӀай мехка цхьан бус под 100 человек Ӏовиллар. Цхьан бус. Цхьа моттиг хьалаха, цхьа заявлени хьалаха гӀалгӀай. Нохчий Ӏочубаьхка, нохчий гӀалгӀай боабаьб оаха аьнна. ХӀана аьлча, байначар шоай нах шоттиг дӀабийхкар. Хьанна боабаьб хайначар шоай наьха пхьа лийхар. Кулг бӀехдар малув хайча. Ца даьлар из. Нохчий-гӀалгӀай къаман, шин къаман юкъе, нохчий вай вежарий ба, шин къаман юкъе питам тоссаргдац, доаржадаргдац вай. Шин къаман юкъе хӀама хувцаргдац вай, тийшаболх бергбац вай бахьанца. Вай тха боккхагӀчар къамаьл деш, хьакимаш болчар къамаьл деш, Зязиков ший гӀор дир цу хана. Должен отдать надо человеку. Из хӀама хьал ца айдайта гӀерташ. Укх мехка, ГӀалгӀай мехка дукха нохчий багӀар цу хана. Аз хьога хетт тахан, министр обороны Ичкерии, хьо цу хана министр обороны ма варий, цхьа нохчий семья, цхьа нохчий саг укх ГӀалгӀай мехкара оаха араваьккха, уж 100 саг тха винча хьалхал. Цхьа нохчочунца оаха дов лаьца моттиг хьалхал. Уж довнаш тхона хьахьувзаш да тахан. Ну, бехк бац саг веннача наьха, бехк бац, оаха бехк баккхац царех. Оаха дов дӀахьийна моттиг хьалхал, иззал тхоай нах бойбаьчул тӀехьагӀа. Из мичахьа дӀахьий, из дов дӀахьийде ца ховш дегӀа дац хьона тхо. Из дӀахье ца ховш дегӀа дац хьона тхо. Тхоай фу де ца ховш дегӀа дац хьона тхо. Хьачубаьхкай тха нах бойбаьраш, гӀалгӀай бойбаьраш. Тахан е байна дӀабаха ба, е байна каш боахкаш ба. Абсолютно фу аргда оаха бусалбачарга? МалагӀа бехк Ӏобилларгба оаха цар тайпан? Цар тайпанга фу аргда оаха? Оаха яхар фу дар? Илисха-Юрта хьажа вирд доаккхаш ма дийша дукха дараш. Рамзан ва особенно, хьо вий хац сона, хьо хьан вирд доаккхаш ва хац сона. Дудаев вирд доаккхаш вий хац. Рамзанага, оаха яха, аз яха обращени къамаьл даь са ма варий, ультиматум яцар, хӀама дацар. Вайнаьха Ӏаьдалах чисто къамаьл дӀадир. Даллахьи, Илисха-Юрта хьажа яхача къамаьла дӀатӀатайжи, дакъанца яхь ма лац. Даьца ков ма къувс яхаш, Илисха-Юрта хьажа къамаьл ма дий, цу къамаьла дӀатӀатайжи, Илисха-Юрта хьажа вирда хьо ма вий, хьада, дакъий хьада дӀадохийта тхогаш. Цо вайна хьабала пайда бац. Е юкъера нохчий-гӀалгӀашта юкъера юкъмоттиг чӀоагӀъергьяр цо, тоаергьяр цо. Дукха хӀамаш ма дий вайна юкъе тахан латташ. Из кхетаде корта бац хьа, Хамбиев. ХӀана аьлча хьа корта баларе, из къамаьл хьадергдацар Ӏа, Ӏа хьанга фу дувц ховргдар хьона. Ӏа ма яхий, са малув хац хьона, са хьо лакха ва. Сона вац хьона хьо лакха, Хамбиев. Сона дӀа хьехар министр Ичкерии ва хьо, министр обороны Ичкерии. Министр обороны без армии. Цу хана хьехар ва хьо, хувцаденна хӀама дац хьа, Дала хьакхале. Цхьаькха цхьа хӀама да аз хьога. Тахан аз хьо мел тешам ма дув буъ хьона, нохчий мехка, нохчий къамах а болаш. Соца арме хинна а, арахьа лийнна а, гаргалонаш йолаш, хьачул дукха новкъостий ма ба са нохчий мехка. Хьо нохчий мехка Даьла умар веза ма чуз наха. Хьо санна веза цхьана гӀо хьона дика. Тахан Ӏа сога къамаьл хьаде дийцаре, укх къамаьлга ладувгӀа дезар дацар хьа. Са нахал тӀехьа хила гӀерташ хиннавац хьо. Да, бакълув хьо, са ши бӀарг бац, зрени яц са. Са зрени Дала йоаяьй. Ӏайи хьо мочар йоаяьй, Ӏайи хьо мо болча маӀача наха йоаяьй, дий-бийсий доаккхаргдац хьога хӀама цӀадахьа. Ну, цхьаькха цхьа хӀама да сона бакъда аьлча, министр обороны Ичкерии. Ӏа сона ер дергдац хьона, но Ӏа дергдар фуд, Ӏа тийшаболх бергба. Хьа тӀавена, сона хӀама де къонах вац хьона хьо. 24 сахьат суткех яй аьлча, вай аьлча кийча ва хьона со. Тахан латтача ситуацех, тахан гӀалгӀайи нохчаши юкъе латташ дола тесса е питам, из доаржал бахьанца, из лаьтта бахьанца. Духьаш мара са багара арадаьнна дац яхар Ӏа. Са багара арадаьнна дош духьаш. Эхь ма дий хьона а, хьо мочарна а, цу интернете Ӏочубаьнна. Аз мел даь къамаьл интернете долаш да хьона, цхьа ролик Ӏочу, цхьа ролик аз юхаяьккха яц хьона. Хьажал, хьалахал. Нохчий-гӀалгӀай къаман юкъе питам тоссаргдолаш, нохчий-гӀалгӀай къаман юкъера юкъмоттиг толхаергйолаш, аз даь къамаьл цаӀ хьалахал. Ӏа лохаргдац, саго лохаргдац. ХӀана лохаргдац? Из къамаьл деш оамал йолаш вац со. Кхоана хьатӀавена, Даьла, цу хана ер аьлар, хьавел укхаза къонах, са кӀад дола хӀама даь дац аз до сих пор. Хьо мо болча маӀача наха-м тем более лургьяр аз моттиг. Тахан латташ йола ситуацех боабаь нах латт. Вийна ши саг ва. Акхар дӀавийна бехк боацаш, признавать ду тахан. Тахан обращени яьй тха дийша саго. Юха тайпан совет вӀаш, юха тайпан нах вӀашагӀкхийтта. Дийшача Ӏалам саго е заявлени. Дийша молла волча саг ва, маьждига имам волча саг ва Мухьаммад-Башир. ХӀанз обращени яр. Обращени вайна гӀалгӀай Ӏаьдал мишта да, гӀалгӀай Ӏаьдал мишта да аьлча, хӀама тезет дижа даллалца, нах кӀеззига хьаметта бахкалца, Нах кӀезига сачудоллалца, сачуденачул тӀехьагӀа. Делахь, бехк бале нагахь шун, е тха кара даьннад бехк тха ба. Тхо оаш яхача хӀаман кӀалсоцаргда, оаш яхача хӀаман кӀалсоцад тхо, оаш яхар хьаде кийча да тхо, аьле, тӀаккха оал да. ДӀатӀабахийте, ала ара долча наха дӀатӀабахийте, дӀаоал. Тахан из обращени тахан яьй, хӀана аьлча, кхо ди, кхо бийса дӀадаьлча, таьзет, кхо ди, кхо бийса дӀадаьлча, дӀа ма доалий таьзет, таьзет дӀадаьнначул тӀехьагӀа. Даьд из къамаьл, из къамаьл даьд точно дар тхоашта хайначул тӀехьагӀа. Дар доацар хайна убедиться оаха даьчул тӀехьагӀа. ТӀаккха даьд из къамаьл. ХӀаман ший-ший ха я. Цхьа оал-кх из, ший поступательно. Первый шаг, второй шаг, третий шаг. Хьахургдар хинна даьннад, лег вийнав, бехк боацаш кагий нах, ши зӀамсаг вийнав, урс тӀехьа лазаваьв. Аз цу хана, первый аз къамаьл деча хана, шозлагӀа аз къамаьл деча хана, аз аьлар, Дала къахетам болба байначарех. Оаш мичахьа ладийгӀад, мича хов со, сега ладийгӀад хац сона. ШозлагӀа къамаьл деча хана аьлар, Дала къахетам болба байначарех. Лазаваь больнице уллачох, човназе уллачох, Дала диканца бекхам болба, Дала дазморшал волда. Цу денз цхьа Хамбиев Ӏа санна, ер шайтӀаш да, ер жинаш да яхаш, из къамаьл де са Ӏама вац, из мотт Ӏомабаь бац сона хӀанз а. Венна саг сона, венна саг сона дакъа да из. Лаьтта дӀахьулде дезаш да из, дӀахьул мел дола сихагӀа. ГӀалгӀай мехка хьачуухаш, гӀалгӀай боабаь моттигаш дукха я нохчий къаман болча наха а. Тахан террорист яхаш вола саг, хӀанз образно аьлча, цкъа аьлар Ӏа из, къам дац цун, дац цун къам. Нагахь санна дӀа а ваха, бехк-гунахь доацаш латташ вола саг ве аьнна тӀаваха саг, мала къам да цун, мала тайпа да цун, дац цун, цхьа къам дац цун. Ну, веннав из, вийначул тӀехьагӀа. Лаьтта дӀахьулвар мара из, кхы хӀама дац. Хьажал, Мухьаммад, Мухьаммад аьлар аз, ала ца деза аьлар аз. Хьажал, Хамбиев, министр обороны Ичкерии. Ӏа са воӀ тӀехьа вет сона. Са воӀ, са гӀалгӀа ва, ГӀалгӀай мехка вахаш ва, гражданин России ва, российски закон бокъонах, шарӀан бокъонах, гӀалгӀай Ӏадатах, сай дала дезаш дола хӀама са воӀа дӀаденнадар аз. 11 класс яьккха, дийша дийшадар цо, цхьа тройка йоацаш. Цхьа хӀама доацаш ший институт поступить даьдар цо. Из институте Тюмене из Ӏоводача хана, Зерте Зикри елаш укхаза цӀагӀа дӀаводача хана. Цига Ӏокхаьчача дӀа ши курс яллалца, Тюмене цига бахаш ба гӀалгӀай, нохчий дукха ба цига баьха, оршот бийсаш лелаеш. Зерте Зикри ухаш. Цига Зерте Зикри хавар из кӀаьнк. Сона гӀанагӀеи набарагӀеи, Сире гӀоргвий, хьа гӀанахьа набарагӀа хинна дац. Аз бакъдар аьлча, дӀаводача хана из кӀезига подальше от этой мест, от этой кухни, кӀезига атта хургда-кх со, кӀезига садоаккхаргда-кх аз, паргӀата хургья-кх со, иштта дӀавахийта вар. Своей головой поступить де деша вагӀаш вар, дийша ваьнна вар, институт яьккха ваьнна вар. Одночасье. Шортта дӀаиккха Сире вахар. Хила рузкъа иштта хиннад, Ӏоажал иштта хиннай цун. Тахан из ладно, короче говоря. Ӏа ма яхий, машенаца разорвать ваьв. Министр обороны Ичкерии, из машенаца разорвать ваьвий, сона хац хьона. Сога йолча информаци, цу хана цхьа WhatsApp яха цхьа хӀама я-кх, цхьа сообщени дӀа-хьа а отташ. Хьачубаьхкача наха цо хьадаь къамаьл, цига из волча хана, из дӀавеллача саго. Нохчо вар хьо къаман, цо къамаьл хьадаьр цу хана. Иштта наькъа дӀахьулвир оаха из, дӀахьулвир аз из. Больнице дӀавуг аьнна, са доахаш вар из. Больнице дӀавуг аьнна, из даьдар аз. Но наькъа дӀакхача сацар из. Цига дӀахьулвир аз из. ТӀом баьнначул тӀехьагӀа дийна дусий, из мичахьа дӀавелла, мичахьа воалл ховргда хьона. Аьннадар, сона бакъдар аьлча, кхы царех саг выйти даь дац на связь, из дӀавелла мичахьа воалл хац. Цо хьаяхар, цо дӀахьулвир аз йоах, Ӏа разорвать вир йоах. Хорошо, разорвать вир цар из. Сога хьанга дов чӀир дахье йоах Ӏа, министр обороны Ичкерии? Мала чӀир я Ӏа сога дахье яхар? Хье арми пух и прах разнести даьча, армега Ӏа чӀир хьийрий, министр обороны Ичкерии? Ай, кӀезига къамаьл дале Ӏа уйла яьларе, хӀанз къамаьлга ладувгӀа дезаш дацар хьа. Ну, къамаьлга ладувгӀа да Ӏа дувгӀаргда хӀанз. Цхьа хьалха Ӏочуоттадаь ролик ламал дийгӀачар дувгӀаргда. ХӀана аьлча другого ты не достоин. Хьо кхы цхьаккха тайпара кхыдола къамаьл де адам дац хьо. ХӀана аьлча Оскорблять деш, хьайна мовлат ца ховча сага, хьайна бӀарга ца вайнача сага оскорблять деш ваха хьо. Са уровень яц яха Ӏа Рамзанца къамаьл де. Министр обороны Ичкерии, са къаман гӀалгӀа ва, тайпан султан яхаш ва, са бусалба саг ва, бусалба сагаца, бусалба вешийца къамаьл де уровень я са, айса фу дувц хов сона. Сайга хьадувцаш дола къамаьл кхетадо аз. Ӏа леладер кхетадо аз. Ӏа из къамаьл мишта ду хов сона. 10 000 саг ва яха Ӏа, герзаш да яха Ӏа. Ай, сона-м 10 000 саг везац хьона, министр обороны. Сона-м ер ма са цхьа оселг бе делла хьатӀавеначул тӀехьагӀа. Аз тӀехьа де дӀавахалургва хьона саг. Аз дӀа ма яхий хьога, но хьо хьатӀавена, Ӏа сона тохаргдац хьо, аз тохаш сона къонах вац хьо. Ӏа беббар тийшаболх ба хьона сона. Тийшаболх Ӏа бай, тийшаболх хьайх гӀо ба, Дала хьайх бахийталба хьо аз. Лай, фу дергда, сол дика ба къонахий бийккаб са вежарий, са тайпан наха да. Са дӀаволалургва. ХӀама да дац. Далла дӀанийсваьлча тайпара, ший лай ялсмале гӀоргва са, Далла лай жожагӀате гӀоргва са, тахан айса лелабеча наькъага хьежжа. Но аз цхьа хӀама аргда хьога. Утром белый, обед чёрный, вечером красный, со царех вац хьона, Хамбиев. Аз цӀаькха ях хьога, со бусалба саг ва хьона, гӀалгӀай къаман саг ва хьона, гӀалгӀа ва хьона, цӀена гӀалгӀа ва хьона, Российской Федераце вагӀаш гражданин ва хьона. Предатель вац хьона, изменник вац хьона. Хьо кӀезига кхерам хьона хьатӀабоагӀий? Е Российской Федераце нохчий мохк предать даь, цигара вадургва хьона. ХӀана аьлча лар йолаш я хьа. Аса, е сай къам ца дохке, е сай мохк ца бохке, Кавказ ца йохке, Росси ца йохке, укх дунен тӀара дӀа а ваьнна дӀагӀоргва хьона. Иштта пуф аьнна дӀа. Был и нету его. Аз ца де, аз дергдац никогда в жизни. Но Ӏа, Дала ма дахьалда, нохчий мехка Дала мо дар кхы хьата ма доагӀалда, хӀана аьлча дукха хало Ӏайша къам да нохчий дар. Хьо мо бола ичкерийцаш бахьанца, хьо мо йола маӀа нах бахьанца. Тахан хьо са 10 тысяч саг сона тӀехьа вае, герз долаш да тхои, хьакимаш да тхои, тха тайпа хьачул тӀехьа дае. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, укх Даьла лаьтта са тайпал тӀехьа тайпа а ма дац. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, са тайпал лохагӀа тайпа а ма дац укх Даьла лаьтта. Из кхетабе хьа корта бац. Аз дӀадеш дола къамаьл кхетабе корта бац хьона, цу дедда дам дац. Дала кхы хьаькъал денна дац хьона. Амбицеш менний хьона. Первый раз Масхадов уллув лаьттар хьо министр обороны Ичкерии ва яхаш. Доккха къамаьлаш деш. Тахан Рамзана уллув латт хьо. ВаллахӀи, Дала, Рамзан, аз хьога ях, цу саго тийшаболх ма болба хьона. Цу саго вохк ма вохкалва хьо. Но гаранти ма яц хьона. Уж мо бола нах хьона уллув латтача хана, хотя ваха моттиг йолаш да вац, бакъдар аьлча. Е къамаьл, тахан деш дола къамаьл. Аз са обращение, сона болаш аз тхьовра аьлар, са дукха новкъостий ба Нохчий мехка. Аз, Хамбиев, хӀанз дӀаях хьога. Хьачул дукха новкъостий ба са, аз новкъостий ях хьона. Хьабараш моргаш да, тахан хьаким ва хьо, тахан депутат ва хьо, да, вокруг тебя крутится, уж новкъостий бац. Аз новкъостий ба хьона яхар, дагча новкъостий ба хьона аз яхар, хьачул дукха ба хьона са Нохчий мехка. Са гӀалгӀа вале. Кегий нах, тахан шуга обращение я са хӀанз аз ер, оаш харцахьа ма кхетаделаш. Оаш кхаьдина оаз хинна дола хӀама, из обращение, къаман задеть де, къаман оскорбить де, даже больше того, не то что къаман, даже цу Рамзан Кадыровна оскорбить де в мыслях хинна дац. Почему? Потому что дика вале, во вале, из шун паччахь ва. Тхогара лаьтта даьккхад цо, тхона ямартло яьй цо, ну, шун паччахь ва, шоана мегаш ва из тахан. Са бала бац цунца цхьана. Из обсуждать де, вай вӀашагӀ мел детталуча хана вӀалла, са шун паччахь хӀама аьнна дий аз, во хӀама аьнна дий аз, шоана дика ма хой из. ХӀана аьлча, чудоалар, сай ма дий са чудоалар. Но тем не менее, шоана новкъа ца е. Шоана халахетар ца де, шоана из хала ца хетийта. Ситуаци иштта я. ТӀаккха тахан хьалвена, обращение яьй тахан, тхьовра ма аьларий, дийшача саго, Султан Салманов Башира обращение яьй, дов, саг вийнарг уже точно, кхы сомнени йоацаш, сийсара мара точно убедиться а даь дац. ТӀаккха тахан юха нах вӀашагӀтеха, фу ду вай, фу деш бахьа да вай. Ер обращение, фу ду вай хӀанз аьлча. Викал ваь саг, дийша саг, дийша мол викал ваь, обращени е, къамаьл дӀаде аьнна, къамаьл дӀадаьд тахан, тхоай диъар йолча хана. Нагахьа санна къамаьлага ладийгӀа, кхоана дийша нах, чиг ши би дийша нах укхаза ба. ДӀа-хьа дагаденна, вайнаьха Ӏаьдалах, бусалба Ӏаьдалах, гӀалгӀай, нохчий Ӏаьдалах, де дезача тайпара укх хӀаман хӀама хьадергда. Е маслахьат хургдолча тайпара. Хуле маслахьат хилда унах, хургда ма дий унах. Ца хуле фу дергда, дов нагахьа санна, дов хьахьийна чӀир, хьахьийна латташ ма йий, хьахьийна чӀир шортта шариӀат долаш да из. Из чӀир ший яха езача хургья. ХӀана аьлча, кулг бӀеха долчун мара кхы хӀама Дала дӀатӀадилла дац. ШарӀан бокъо нах, шарӀе дехар да шо укх сахьте. Хьо воагӀаргвий мича ховш, хьо цига вар йолаш вац. ХӀана аьлча, шарӀанца мара, бусалба динца мара хӀама къоастаде йиш мичай вай. Тахан я прав, потому что у меня больше прав яхар пайда дац. Тахан ши саг, кхо саг корта болаш, ши саг, кхо саг Ӏохайначул тӀехьагӀа 5 минот денна къоасталургья вопрос из, бехк болчо ший бехк дӀатӀаэцаргба, тӀаккха е бехк бар шаккха бакъдийна дӀаваха ва. Цудухьа тахан а йоах аз, хӀанз а йоах аз, боккъала дӀахозаш бола нахага йоах аз. Е аз дӀадужаш дола къамаьл харцахьа ма кхетаде. С первого обращения, второе обращение, цхьаккха тайпара ультиматум яцар. Оправдываться деш вац со, дера возалур вац, оправдываться дагадац сона. Аз яхар фуд, оаха яхар фу дар? Бехк бой чубехка боахкаш нах хьахеца яхар оаха. Из нагахьа санна Ӏаьдала болх царца беш бале, Ӏуйранна чу, сайранна чу, Ӏуйранна хьабоал беш, дийнахьа сарралца царца болх беш, сайранна чу бахе, цига бахаш ма бий уж, Грозне бахаш ма бий уж, хьабоал бе, шоай цӀагӀа бийса яккха Ӏуйранна хьабеха болх беш йолаш бар уж. Хьажал, министр обороны Ичкерии, цхьа хӀама тӀехьатехар Ӏа сона. Шоай даь-воша вийна, хьабаьхка баьха уж кӀаьнкаш. Уж кӀаьнкаш укхаза Ингушете дӀаболхача хана, им было по 8, по 7, по 8 лет им было. Кхы хиннадац цар. 2012 дӀа ма баха, 27, 18, 27 ма баьннаб цар. Цар саг вийна вац. Цар наьна-вошас вийнав саг. Цар наьна-вошас саг вийначул тӀехьагӀа, из берий, ший берий сесаг ийца, укх мехкара дӀаараваьнна, дӀаваха цига Грозне Ӏохайнав из. Тахан кӀала уса, халча этта воаллаш ва из, цун къонгаш нах бийна, нах боабаь. Тахан цунна из дика вий, из во вий, из цӀена вий, из бӀеха вий, из хьа гӀулакх дацар. Из къамаьл де бокъо яцар хьа. Бусалба дог хьона чудоалар даларе, къонах хьо валаре, Ӏа из къамаьл дергдацар, министр обороны Ичкерии. Уж ворхӀ ший воӀ вийначо кхелла шоай Даьла духьа бутт аз аьнна, пхьа бутаб хьона, чтоб ты в курсе был, из хов хургдац хьона. Хьал цо пхьа бутаб хьона. Шийна из хала долаш а. Ер эгӀазва по горячке Ӏоваха цига Грозне Ӏохайнав ваха. Цунца моастагӀал лаьца хӀама дац хьона, укхаза дӀакхалла саго. Аз Темирзнаькъан саг вац аьнна, Темирзнаькъан тайпано дӀахоадаваь, Султыгнаькъан тайпано дӀахоадаваь вац сона. Фу дергда, кхел рузкъа иштта нийсденнад. Цудухьа нохчий къамага са дехар да, харцахьа ца кхетадаре е къамаьл дар, е къамаьл ду аз, дийнза варгвоацаш, цу сагага жоп даланза варгвацар со, хӀана аьлча, оскорблять деш, батӀурги, горшокки, е къонах вола саг, къонах волаш вола саг яхар аз, хьа ма яхац аз, бакъда министр обороны Ичкерии. ТӀехкарал лохагӀа къамаьл дергдац хьона, тем более эфире дергдац хьона из къамаьл. Духьал-духьал вай шиъ, са зрени йолаш, валла са валаре, аз Даьла дув буъ хьона, са хьолаш кхоачаргвар хьона, аз хьога жоп дехаргдар хьона. Ну, тахан се бахьанца сайна укхаза нах баьха, подставлять, нах подставить бе, сона хьа бӀаргашка, я этого делать не буду. Нагахьа санна сога жоп дехаргда яхе а, ассаламу Ӏалайкум, аьле, ва Ӏалайкум салам, аьле, кӀалваккха хьона со. 24 часа в сутки телефон хьатехаш меч дӀаваха кийча ва хьона со. Ну, сегодня вот так вот сложилось. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой.